kamarad, ki pozision? Mo esper zot tou korek. Donk la, mo pran metro, mo pe al fer de trwa zafer. Ek metro kaziman vid, pena personn. Anfin, ena bien tigit dimoun. Sa ler la, ti ena boukou dimoun, anfin, plis dimoun. Me la, inn anpire ek ena kontrol, ena bann lamann, kouma ti pe dir. Donk, to bizin enn zistifikatif pou to deplas twa mintnan. Donk, ben, petet pou aret metro dan le zour a venir, mo pa kone. Parski ena bann azan RATP osi, donk, le rezo transpor ki deza kontamine e zot pa anvi pran risk pou zot kontamine davantaz. Donk vwala, nou ena enn sitiasion koumsa. Mo espere sa ameliore, parski pa kone konbien letan dimoun pou aksepte res konfine.